हाय लोगोफोर, नोंथांमोनखौ आंनि गोदान चेनेलाव खनसे बरायनायखौ जासिहरफिननाय थाबाय। आं दिनै आलासि जानो थांनो नागिरदों। आं दिनै मा जायगायाव आलासि जानो थांनो नागिरदों बेखौ नोंथांमोननो देखायलांनो नाजागोन। बिदिब्ला आंनि भिडिअखौ स्टार्ट खालामनोसै। आं दा गारियाव जिरायबाय लोगोफोर। Cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me CEO, I've been running right, see. And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain, turning losses into gains. I'm the boss, I'm making change. I've been rocking this exchange, popping off and risking things. Gonna make a f***ing name. I just wanna be famous, but I don't want that cheap fame. No, I'm not that vain. I just wanna be greatness. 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 Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me. You don't. जों मोनफैमारबाय लोगोफोर आलासिलानि न'। नायलांबाय थादो, दासो मोनफैदो। जानायफोरखौ नायलांबाय थादो। मा मा आइटेम्स दङ दिनैनि जोंनि जानाया। नायबाय थादो, लुगैनाङा दे लोगोफोर आंनि जानायखौ। दसे जिरायदों, गय जानोसै। गय जानायदो लोगोफोर। गय जाबा हरबाय लोगोफोर थांनो। नायलांबाय थादो, थांनो हरदो। न'आव थांफिननोसै लोगोफोर। न'आव थांफिननोसै।
दसे जिरायनानै दङ। बिदिब्ला दिनैनि भिडिअखौ बेखिनियावनो फोजोबनोसै लोगोफोर। नेक्स्ट भिडिअ लोगो मोनसिगोन।